masiku apitawa asilikali a Ukraine anaphulitsa sitima ya nkhondo ya dziko la Russia pogwiritsa ntchito sea drone. Zitachitika zimenezi ku Ukraine kuna chisangalalo choopsa, anthu anapanga mapati. Komano kuyambira dzana Russia inayamba revenge pamene anaponya mabomba opsa ku madera a Kherson, Donetsk ndi Kupiansk. Asilikali a Ukraine more than 325 aphedwa. Matanki ndi galimoto za nkhondo zoposa 12 zapakasulidwa. Komanso warehouse imene Ukraine imasungirako zida za nkhondo yapakasulidwa ndi mabomba. Vladimir Putin watsutsa mphekesera zimene zikumveka kunena kuti akufuna kukambira za mtendere ndi Zelensky. Kudzera kwa mneneri wake Peskov akuti Russia ipitiriza kumenya nkhondo imeneyi kufikira atanda madera onse a Western Region.